Slam Rebbi fell-awen, bonjour, azul, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-went ɣer tadwilt-akini, Tamurt deg isallen, neɣ tadwilt n reportajat ɣef tmurt n Leqbayel, i d-yuɣalen di YouTube, mbeɛd imi tella tettɛedday-d di Berbère Télévision. I nerra-tt-id ar YouTube, anda melmi nweɛɛa, melmi nufa, ad wen-id-nawi tadwilt ɣef leqdicat i d-yettilin di tmurt n Leqbayel. Ad nebdu s lexbar-agini i icudden ɣer lmuta n yiwen umjahed iwumi qqaren Aǧawed Racid, yiwen umjahed i iqedcen s waṭas di tegrawla n tmurt n Lezzayer, ɣer tama n lkulunel Ɛmiruc. Ilmend n waya, newwi-awen-id reportage-agini ara d-twalim, anda ad t-id-twalim, u ad teslem d kra n wawal i d-yenna, akken diɣenni i d-yewwi fell-as awal yiwen umjahed nniḍen i t-yessnen, wagini iwumi d amjahed Ǧudi Atumi. Ihi atan reportage ɣur-wen. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass n lḥedd di tṣebḥit, 18 september 2016, umjahed Aǧawed Racid, leɛmer-is 79 iseggasen, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i imawlan-is. Ilmend n waya, nextar ad wen-id-nesɛeddi ayen d-yenna fell-as umjahed Ǧudi Atumi deg uẓawan n Ṛṛadyu n Tizi Wezzu, deg uɣmis-ines n wass n lḥedd di tmeddit, akken ad wen-d-nesɛeddi di taggara ttṣawer-is akk d kra n wayen d-yewwi di tejmilt i yuɣalen i lkulunel Muḥend Ulḥaǧ di 2 décembre 2012. Tura cwiya ad lukan ad t-irḥem Rebbi, d amjahed d imezwura, imezwura i nnihaya, mi tfuk lḥerb n ttḥrir, ma début 56, donc, yani, 62, yani, imares lmes'uliyat, ɛadad lmes'uliyat, illa d'abord iḥḍer deg congrès national, i ixedmen la frappe avec une machine à écrire, les profs de avec netta Ṭaher Ɛmiruc, Ṣaleḥ Ḥusin, u sin-agi ttawin-d les procès-verbaux ar Ɛebban d Ben Mhidi, u Si Racid ixdem à la frappe, yani, almi tfuk le congrès. U sin-a nemmager, ass-a deg nemmager, c'est vers fin août, début septembre 56, deg Tizi Wezzu, parce que c'était un membre important de l'équipe du PC de la Wilaya 3, de Mezwara, yani, من الوحيد du PC. ومن بعد، il a été promu comme aspirant de la zone 1. يحضر tous les événements de la Wilaya 3, et qui a notamment l'affaire Abdelhik, qui a été avec commandant Maḥyuz, Si Mohamed Lḥaj, commandant Si Mohamed Lḥaj, commandant Si Ḥmimi. Il est dans le comité de lutte contre la Bleuite. يحضر aussi l'affaire des officiers libres, l'Oiseau bleu, يعني, tous les événements, يحضر أصلاً. C'est un personnage important. Il a beaucoup de choses à nous dire, beaucoup de choses à nous révéler. Quelqu'un qui a été actif, toujours actif jusqu'à 48 heures avant sa mort, et يخدم les émissions, les conférences, les déplacements, les articles. يخدم تكتب. Enfin, donc, yesɛa masala tameqqrant deg anida même, yani, Si Ɛmiruc, comme nous tous, il faisait partie de secrétaire d'Ɛmiruc jusqu'à sa mort. Iɛac, surtout après l'opération Zineb, iɛac surtout deg la zone, la rive droite de la Soummam, anda yella d adjoint n Ccix Lɛisa, la région de Sétif, et il a joué un rôle important dans la région, dans cette région. Et cessez-le-feu, من واحد la commission de cessez-le-feu, anida نتجمع avec les officiers français pour veiller à l'application des accords d'Évian. Je lui rends hommage, asmi ad t-yerḥem Rebbi, as-nsiweḍ ṛṛeḥma, ad t-ig Rebbi lǧennet, iǧi-d amkan-is, yani, c'est un pilier, un pilier de la Wilaya 3 historique, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi lǧennet. J'ai connu Si Mohamed Lḥaj après le congrès de la Soummam. Même les archives de la Wilaya 3, dont personne n'en parle maintenant. Il a remis des camions d'archives Yefka-tent, ur ẓriɣ ara, tinna ur ɛlimeɣ ara tayi cchada, la, ma yefka-tent i ministre des Moudjahidines deg lweqt-nni, neɣ i ministre de la Défense. Yeffeɣ les mains propres. Yeffeɣ les mains propres. Moi, j'ai un document à remettre. Je voudrais vous offrir aussi le dernier livre, le livre, c'est avant la guerre, hein. Le deuxième livre va suivre. Je vous offre, j'ai un seul exemplaire. Ma participation au congrès de la Soummam, attan dayi. Samḥemt-iyi, ma ṭewleɣ. Si Muḥend Lḥaǧ, ɛla kulli ḥal, nniɣ-d yemmut d ccahid, yemmut les mains propres, mais il a été oublié. Nettkemmil tadwilt-akini, Tamurt deg isallen, tikkelt-akini ad d-yawi ɣef yiwen ubaxix n ubrid i d-yeḍran di tama n Meqleɛ, anda yiwen ufurgu i d-iwwin wid yetteddun ɣer Mekla, yewwi-ten-id di tama n At Xir, lǧiha n Mekla, yeḥnucc deg ubrid neɣ yeddirapi, d ayen i d-yeglan s yiwen n lmuta akked sin yenḍerren s waṭas, mebla diɣenni ma nenna-d belli llan wid ijerḥen gar wid i d-yeddan deg ufurgu-yakini yeɣlin ar seddaw n ubrid. Ilmend n waya, ad wen-id-nini d lɛali leḥder, leḥder aṭas deg iberdan, ladɣa di iberdan idurar, anda teẓrem ma yeḥnucceg, ma teḥnucceg tkerrust neɣ ukamyun, yezmer ad d-yawi lmaḍerra tameqqrant, imi iberdan ttwaɛellqen akken qqaren. Ihi yelha leḥder, ad t-id-nɛiwed i tikkelt nniḍen. Tura ad ken-nawi ɣer tama n Buzgan, u beddat ɣer taddart n Buzgan, anda imezdaɣ-is beggnen-d lɣiḍ-nsen ɣef yir lḥala iberdan i sɛan, yir lḥala diɣenni imi neqsen waman, akken diɣenni sɛan iɣeblan nniḍen, beggnen-d lɣiḍ-nsen imi ɣelqen, ɛla ḥsab akken t-id-tewwi La Dépêche de Kabylie, beggnen-d lɣiḍ-nsen u ssawḍen mi ɣelqen ixxamen n ddayra, axxam n ddayra d win n tɣiwant neɣ l'APC, akken diɣenni i ɣelqen axxam n tkebbanit n waman. Ayagi ttrajun akken imḍebbren n lwilaya ad rzun ɣer wemkan u ad walin lḥala-nsen akken ad d-afen tifrat i iɣeblan-nsen. Tura ad nɛeddit ɣer tejmilt i yuɣalen i ucennay neɣ i unaẓur Farid Ferragi, anda aṭas n wid i d-iḥeḍren tajmilt-akini u tbeggen-d belli Farid Ferragi aṭas i t-ittḥibbin, ama d lɣaci, ama diɣenni ifennanen neɣ icennayen neɣ inaẓuren i d-yerzan s waṭas ɣer wemkan. Ilmend n waya, newwi-yawen-id reportage-agini ara d-twalim. Tajmilt i yuɣalen ass n 17 cutamber i unaẓur Farid Ferragi, ass yecfu, wass cfun wid i tt-id-iḥeḍren, ama d wid iḥemmlen ccna-ines, ama d inaẓuren i d-yerzan s waṭas akken ad d-ikkin deg-s, am Malika Dumran, Idir Bellali, Malek Baci, Ɛebbas At Rzin d wiyaḍ nniḍen. Isemlal-aɣ, am akken i d-yenna yiwen umeddakel-nneɣ tura dagi, llan leɛbad ur nemlal ara depuis la sortie en 72, on s'est quitté, ar ass-agi i nemlal. Wa mlaleɣ-t-id di l'hommage passé, wa ass-agi, depuis 72 ar ass-agi, 44 ans. Ça fait un grand plaisir. Donc l'hommage-agi, akken i ttwaliɣ la salle, Allah ibarek, di ṣṣbeḥ armi d tura, c'est une réussite totale. U pour nous daɣen, c'est l'occasion, c'est une autre réussite, nemlal. Farid Ferragi ibeggen-d lferḥ-ines s waṭas imi d-rzan ɣer tejmilt-agi-ines i yebdan di tṣebḥit u tkemmel di tmeddit di tzeqqa tameqqrant neɣ la grande salle n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, anda ttwaṭṭfen merra imekwan-is. Aṭas n wid d-iḥeḍren tajmilt-agi-ni qqimen ɣer lqaɛa neɣ senden ɣer leḥyuḍ n tzeqqa-agi-ni. La musicothérapie. Bon. Nnan-ak lmusiqa-agi i xedmeɣ, sella-s i Derwic akken nekkini. Donc, tidet, tizlatin d ayen yeddawayen ṛṛuḥ n umdan, aɛebbuḍ ilaq-as wučči, lameɛna ul n umdan d wallaɣ, l'esprit, ilaq-as effectivement ameslay lɛali. Tidet, Farid Ferragi yecna-d yiwet n tezlatin-ines neɣ yiwet n tuɣac-is, i anda s-yeqqar: "Xdem lxir i lwaldin uqbel ad k-ifat lḥal." Ayen akk fell-as i tɛetbeḍ aṭas ay ɛetben fell-ak. Leḥsen yakk ass i txedmeḍ wala tafeḍ d asellak. Xdem-as lxir s waṭas kul ur isseḥsab ass n waddu, yazid deg lebɣi-s. Ddeɛwessu lwaldin tekkat kulci di ddunit teǧǧa-t, ma ur texdimeḍ di lweqt-is. Xdem lxir i lwaldin uqbel ad k-ifat lḥal. Baba-k yiwen mačči sin, ma k-nniɣ ur d-ttlal. Xdem lxir i lwaldin uqbel ad k-ixdeɛ wakal. Di tṣebḥit, Farid Ferragi yerra-d iseqsiyen icudden ɣer tudert-is, ɣer kra n wudmawen n tudert-is, ad nsel i kra n wayen i d-yerra. Xellin i tullas, di lmir di deffir, ceṭḥent, ferḥent, est-ce que ṣṣeḥ? Tura tidet, asmi nella di l'école normale, il y avait le lycée Lxemsa à côté, akka. Tuɣa meẓẓiyet, lycée Lxemsa c'était à côté. Donc, nella kan s terbaɛt, llan dagini, aṭas i llan dagini. Bon, temẓi, akka, donc, ncennu i wakken ad ɣ-id-walint s lmeɣ. C'était bien d'ailleurs. D'ailleurs, si lycée Lxemsa, cennun-aɣ-id aussi, il y avait à l'époque Malika Domra, le lycée Lxemsa, donc c'était, bah, ça fait plaisir, donc c'est des bons souvenirs qui nous viennent, effectivement. Voilà. Nniɣ-d aṭas n ddurt belli comme quoi, zik, effectivement, ncennu akka, bon, ḥemmleɣ tuɣac n Farid Leɛṭuc, certainement, mais isem-agi-nni, balak amara win i ibudden isem-agi-nni, ad yili ass-agi dagi, yezmer lḥal. Uqbel, asmi bdiɣ xedmeɣ tasfift tamezwarut, effectivement, nella dinna di boulevard la taverne du Michou, ẓriɣ armi dagi Monsieur Saïd Azrouk Daoud, c'était le producteur. Ẓriɣ ad yili ɣer lɛaṭi i t-invité. Alors, nekk, à l'époque, j'ai fait un diplôme de journaliste, Ɛli Ferragi. Et donc, ur bɣiɣ ara ad buddeɣ isem, tenṭeq-d umdan-agi, effectivement, ini-as iman-ik Farid. Voilà l'histoire. Et puis j'espère qu'il va être là. Il va témoigner de cela. Normalement, alors, on va mettre Voilà, je pense que c'est... Tajmilt-agi-nni tessemlal-d aṭas n yemdanen i iḥemmlen ccna n Farid Ferragi. Akken diɣen i d-tessemlal inaẓuren i t-yessnen, i d wi yeqdec, i d-yemlal, llan wid ur d-mlalen ara wway gar-asen, imahat ɛeddan 20 n sna-agi, akken t-id-yenna yiwen gar-asen. Gar inaẓuren i d-iḥeḍren tajmilt-agi-nni, yella Idir Bellali, i win d-nesteqsa ɣef ccna n Farid Ferragi, ad s-id-nsel. Ass-agi ad d-iniɣ d ass d ass ameqqran gar wussan akk i yettɛeddin, c'est rare, yeɛni, ad k-iniɣ, tajmilt i ḥeḍreɣ ass-agi s wazal-is. Ayɣer? Aṭas ifennanen, surtout, i d-tejmeɛ tegnit am tagi. Nemlal-d akk am wakken i nemyussan, llan wid ur nemẓer ara 21 n sna neɣ acu tagi, i ten-id-yessemlalen d Farid Ferragi. U tajmilt s yiman-is, yeɛni aheggi-ines, ad d-iniɣ, d ayen igerrzen, twalaḍ, rran-as, mmeslayen-d fell-as, ɣef wayen yexdem, deg wasmi yebda armi d ass-a, wid akk i t-yessnen daɣen, ama d ifennanen, ama d inaẓuren s umata, fkan-d akk, yeɛni, le témoignage-nsen, u daɣen netta yerra-d ɣef isteqsiyen akk n wid yebɣan ad issinen akter Farid Ferragi. Tagi d aḥric amezwaru umi ḥeḍreɣ taṣebḥit-agi. U daɣen tura di lgala-agi akked ifennanen akk i d-yusan daɣen icnan, daɣen ula d nutni s wazal-nsen, cnan-d akk tuɣac-is. Le public, ad d-iniɣ, iban-d yessen akk tuɣac n Farid Ferragi, ma icennu ucennay tteddun-d akk yid-s, ttɛawaden. U netta daɣen yuklal, xaṭer ma yili s terreḍ akkagi tajmilt, twalaḍ wid akk yettekkin di leqdic-agi, la direction de la culture, l'ONDA, les associations, irkelli, yeɛni daɣen annect-agi s wazal-is, lmir Tizi Wezzu, les élus de la wilaya, yeɛni annect-agi d ayen i d-irennun afud i ufennan. Awfan yakk ifennanen s kra n wid ixedmen, mačči ala di ccna, axaṭer daɣen ilaq ad d-nini, wid kan ixeddmen ccna, umi ara ttarran tura tijmilin, et cetera, alors que wiyaḍ nniḍen am wakken qqimen de côté. Awfan, ama d wid ixeddmen taklut, ama d wid ixeddmen sinima, ama d wid ixeddmen théâtre, yeɛni les arts en général. Ilaq ula d nutni ad ttekkin akk di tejmilin am tidak-agi, xaṭer llan wid ur nettwassen ara, ɣas akken xedmen leqdic d ameqqran, meɛna yeqqim kan akken i d deffir. Tura ilaq daɣen ula d widak-nni ad ten-id-nesmektay, ad sen Ccna n Farid Ferragi, d acu i t-iɛeǧben keččini personnellement? Farid, ad k-iniɣ, yesɛa un style n yiman-is. Yeɛni, le style yettɣenni netta weḥd-s, ur ẓriɣ ara, yeɛni, est-ce que yella ufennan, yeɛni, d-ixedmen, i d-yewwin deg ubrid-is, axaṭer llan wid icennayen i iɛuneden kra icennayen nniḍen, ddan deg ubrid-nsen. Netta yeqqim kan akken, yewwi-d abrid weḥd-s, yeqqim weḥd-s. Déjà wagi d ccɣel ameqqran, ad txedmeḍ un style iman-ik weḥd-k, ad teqqimeḍ kan deg-s weḥd-k, c'est-à-dire annar akk deg ubrid-agi d-yewwi, yeṭṭef-it weḥd-s. D ayen meqqren. Deg wayen yeɛnan imeslayen daɣen, i twalaḍ, netta yecna ɣef tayri, yecna ɣef tamurt, yecna ɣef umezruy, yecna ɣef tlelli s umata, daɣen ula d imeslayen, xaṭer déjà netta d amdan yeɣran, yexdem les études-ines di journalisme, donc yeẓra yakk d acu i d-icudden ama ar tmetti, ama ar iɣeblan i tettɛici tmetti en général. Donc ixdem-iten-id d imeslayen, d isefra, u yefka-yasen abrid n lmusiqa i yiman-is netta. Daɣen wagi d azal-is, twalaḍ netta, lɛud, dderbuka, d wagi i yextar, yeqqim kan akkenni, u ar ass-agi twalaḍ même le dernier, l'album-agi-ines aneggaru, ula d, yeqqim kan akken, yeɛni, di lqaleb-nni-ines, c'est formidable. Yuklal. Tanemmirt. Voilà, awfan ad ikemmel daɣen. Di tejmilt-agi n Farid Ferragi, aṭas n tegnatin i yessefraḥen, i yesseḍsayen, gar-asent takini, anda ad twalim win i d-ittqeddimen tajmilt-akini, iban-d am wakken yettu ciṭuḥ iman-is, am mi t-id-isfaq Farid Ferragi s yiman-is. Waliwet-tt-id. Lameɛna ul n umdan d wallaɣ, l'esprit, ilaq-as effectivement ameslay lɛali. D tidet, Ad neqqim. Qqimet kan di ccna, tikkelt-agi ad wen-d-nesɛeddi kra n ttṣawer n yiwen ucennay ur tessinem ara imahat armi d ass-a. Waliwet-tt-id. Ihi s ttṣawer-agi-ni i s ara nfak tadwilt-nneɣ n wass-agi-ni, tadwilt Tamurt deg isallen, tadwilt n reportajat ɣef leqdic n tmurt n Leqbayel akked tarwa-ines, anda ad d-nettuɣal akken nezmer, akken nwala, akken nweɛɛa, akken nufa ɣer zdat. S gar-asen, s gar tedwilt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.